yawng hpe ngwipyaw a du ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Dai hpawt gaw, ngai hte rau sha kalang bai mungga hte n-gun jawm la lu na matu, jam jau hkam gwi ga, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta e myit yu ga. Dai ni anhte gaw Yesu a majaw anhte shaman chyeju hpe hkam la na gaw grai kam ai, rai timung, Yesu a majaw jam jau na gaw anhte n kam ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte ni ngwipyaw lu u ga matu, shi jam jau hkrum ya sai re. Yang dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung, anhte mung jam jau gwi na matu mung ra nga ai. Shaman chyeju sha nang hkum myit taw, anhte ni jam jau hkam mung gwi ra ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte jam jau ai mung, anhte hkam gwi ra ai. Madu Yesu a marang hta anhte shaman chyeju hpe hkam la gwi ai zawn, jam jau ai lam hpe mung anhte gwi gwi hkam la na matu chyin chyin rai nga ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 5 kaji 11 hta, nye a lam majaw masha ni gaw nanhte hpe asawng asang di nna, zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let, mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Nye a lam a majaw ngu sha Yesu Hkristu gaw shi hkum shi tsun taw ai. Dai majaw Yesu a lam a majaw, masha ni gaw anhte hpe asawng asang di nna, Yesu a majaw masha ni anhte hpe asawng asang di nna, zingri zingrat nga ma ai hte, kadai a majaw dai, Yesu a lam a majaw, anhte ni hpe masha ni asawng asang di nna, bai na hpaw bai da nga i, Yesu Hkristu a majaw zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Dai ni anhte gaw anhte hpe mara shagun ai kadai n ra ai. Rai timung, Yesu a majaw rai yang, Yesu a hpung shingkang a matu rai yang, mara shagun ai mung anhte hkam gwi ra ai. Mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nga na mungga hta tsun ai. Dai majaw Yesu a majaw, Yesu a matu rai yang, dai ni anhte hpa mung hkam gwi ra ai. Dai ni anhte gaw Yesu a majaw mai kaja ai lam shaman chyeju hpe anhte grai hkam la kam timung, Yesu a majaw jam jau na kadai n kam ai. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta e manghkang gaw ndai re, Yesu a majaw jam jau na kadai n kam, Yesu a majaw shaman chyeju gaw grai ra ai, ngwipyaw ai lam, kabu gara ai lam grai ra ai rai timung, Yesu a matu jam jau hkam na kadai n nga ai. Dai gaw kasa Pawlu gaw Yesu a majaw shi jam jau hkam ai, Yesu a majaw shi zingri hkam ai, Yesu a majaw shi htawng de rim bang hkrum ai. Ndai lam ni mahkra hpe shi hkam sha rai timung, shi gaw hpa baw tsun ai i nga jang e, ndai lam ni mahkra hta Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a tsawra myit grau kaba ai ngu hpe shi hkam sha lu ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw Yesu a matu nga jang, shaman chyeju sha shi n myit mada ai. Yesu a matu nga jang, jam jau hkam na matu mung shi chyin chyin re ai. Dai ni kasa ni na asak hkrung lam hta, Yesu a majaw, Yesu a matu rai yang, asak ap nawng na du hkra, chyin chyin re. Dai yang anhte na asak hkrung lam hta gara hku ta? Dai ni anhte gaw jam jau hkam na hkum tsun, masha ni anhte hpe asawng asang di yang pyi naw gaw anhte pawt mayu ai. Zingri zingrat ai gaw anhte re n hkrum shi ai, rai timung, anhte hpe asawng asang di ai. Ndai lam ni hpe sha pyi naw gaw anhte n kam hkam ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang dai ni anhte ni, Karai Kasang a matu, Yesu Hkristu a matu, dai magam lam a majaw, dai ni anhte gaw asawng asang re ni mung hkrum na re. Masha ni shatan n hkan ai mung anhte hkrum na re. Masha ni zingri zingrat ai mung anhte hkrum na re. Hkrum wa ai ahkying ten hta rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a matu rai yang, Yesu Hkristu a matu rai yang, apyaw sha anhte hkam la kau ga, nang kaw hpa manghkang n nga ai. Ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na lam matu sha re ai ngu hpe, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Tut nna Mahte laika daw kaba 16 kaji 25 hta e, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa kadai mung, dai sum mat na lu ai. Nye a jaw e tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, dai hpe mu lu na ra ai. Ndai gaw hpa tsun da a ta nga yang, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa kadai mung, dai sum mat na malu ai. Tinang a asak, dai ni anhte gaw, anhte ngwipyaw na, anhte asin pyi na, anhte na matu hkrak na matu sha, dai ni anhte galaw ai. Madu Yesu Hkristu a mying gang nna pyi naw gaw, dai ni anhte gaw, anhte ni manu na matu, anhte ni nga pyaw na matu, anhte myi man lu na matu, anhte arawng lu na matu sha anhte galaw ai. Dai majaw nang kaw tsun ai, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa kadai mung, dai sum mat na malu ai. Ndai lam gaw, dai ni anhte gaw, anhte hkum anhte, tinang a asak hpe tinang hkye la mayu taw wa hte bung ai. Dai majaw, ndai tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa gaw, dai sum mat na malu ai. Dai asak sum mat na re. Bai nna, nye a jaw e tinang a asak sum kau ai wa chyawm gaw, dai hpe mu lu na ra, dai hpe mu lu na ru ai. Ndai gaw hpa hpe tsun lu ta? Madu Yesu Hkristu a matu, Madu Yesu Hkristu a majaw, ru yak jam jau, tsin-yam tsindam hkrum sha ai. Ndai lam gaw, tinang a asak hpe sum ai lam hte bung ai. Rai timung, dai ni mungga hta tsun ai gaw, nye a jaw e tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, dai hpe mu lu na ru ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni sum mat ai lam n nga ai. Madu Yesu Hkristu a majaw nang na matu hpa akyu n yawm ai. Mu lu ai lam hku na yu yang chyawm me gaw, nang akyu yawm ai zawn hkam sha na re, nang sum ai zawn hkam sha na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a marang hta nang hpa n sum ai. Ahkyak ai gaw, dai ni anhte langai hprai, dai Madu a mungga, dai Madu a matsun maroi ga hta anhte gaw kangka ai hte hkan nang hkan sa na sha ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai hpe n-gun jaw mayu ai. Yesu a majaw anhte shaman chyeju hpe hkam la gwi ai rai yang, Yesu a majaw jam jau ai lam hpe mung hkam la gwi ra ai. Shadun shahkat dat mayu ai, shadum sharang dat mayu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam, tinang a asak hpe tinang makawp maga taw ai rai yang, nang na matu tsang hpa nga ai. Dai majaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam hta e, dai Madu Yesu Hkristu a matu mung anhte jam jau hkam gwi ga, n-gun jaw mayu ai. Yesu a majaw dai ni anhte ni ngwipyaw ai lam, kabu gara ai lam, simsa ai lam hpe hkam la lu ai zawn, Yesu a majaw mung dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, jam jau ai lam hpe mung hkam la gwi ga, ndai hku tsun dat yang, masha nkau mi na matu gaw ga san san na lam law law nga ai. Rai timung, dai ni mungga hta anhte hpe tsun da sai ai maren, anhte langai hprai na asak hkrun lam mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara rai u ga, Yesu a matu sha rai u ga, dai Madu a matu sha rai u ga, anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe matut na, dai mungga hta shangang shagang let, sak hkrung kawm sa ga. Yesu a matu rai yang, dai ni anhte jam jau ai lam hpe mung gwi gwi hkam la nga, shaman chyeju hpe anhte hkam la lu zawn, jam jau ai lam hpe hkam la nga, jam jau ai lam hpe hkam la ai shaloi, jam jau ai kaw sha ngut mat na n re. Anhte na matu htani htana du hkra akyu rawng ai, manu dan ai, awng dang ai lam re, ndai hpe anhte dum ga. Kasa Pawlu gaw mungkan ga kaw nga ai aten hta, Yesu a majaw shi jam jau ai lam law law hpe hkam sha ra mat ai rai timung, shi a matu gaw sum mat ai lam n nga ai. Htani htana du hkra akyu rawng ai lam hpe matut na shi hkam la lu ai. Nang gaw anhte hpe tsun da sai. Nye a jaw e tinang a asak sum mat ai wa chyawm gaw, dai hpe mu lu na ru ai. Dai hpe mu lu na ngu ai gaw, hpa hpe tsun ai ta nge, dai htani htana de seng ai lam hpe lu la na ngu na tsun ai. Dai majaw, shinggyim ningmu hku na chyawm gaw anhte grai sum ai zawn rai timung, wenyi lam hta, Karai Kasang a man hta rai yang, dai ni anhte na matu galu kaba ai lam rai nga ai, awng dang ai lam, chyeju hpring ai lam rai nga ai, ngu hpe dai ni mungga hte n-gun jaw ai. Dai majaw, Yesu a majaw mung jam jau hkam gwi ga, ngu na mungga hte kadun mi n-gun jaw ai. Yawng a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman let, shapraw shaprang ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam, yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai.